On y va? Γεια σας, on y va. On y va. Dis-moi. Έχω δίπλα μου, devo spiegare prima, Vai, vai. per te, tutto per te. Vai. Έχω δίπλα μου με έναν μύθο των παπουτσιών στον κόσμο, την Πάολα Καοβίλα. Η Πάολα Καοβίλα, Μπουράτο. Είμαστε στη Βενετία, στο κεντρικό της κατάστημα, με τα ωραιότερα παπούτσια ίσως στον κόσμο, χειροποίητα, μοναδικά, είναι θρύλος και μύθος συγχρόνως. Οπότε θα μας πει 2-3 πράγματα. Buongiorno Paola. Buongiorno, buongiorno. No, siamo a... Παρακαλώ. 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 Spiego. Πρέπει να σας πω ότι έρχεται πολύ συχνά στην Ελλάδα. Tu viens très souvent en Grèce. Et l'ultima volta era Costa Navarino. Sì, brava. Λοιπόν, τώρα θα μιλάμε γαλλικά, ελληνικά. Έχει έρθει στο Κώστα Ναβαρίνο, είχε κάνει τα γενέθλιά της εκεί. Τώρα έχει μια μεγάλη έκθεση το απόγευμα σήμερα για τα παπούτσια της και για ένα βιβλίο που θα σας δείξω λίγο μετά. Allora, shoes. It's all about shoes. Yeah, we are talking about shoes. Qu'est-ce que tu veux savoir? Quand est-ce que tu as commencé? Quando... Alors, moi, je suis née dans les chaussures. Ouais. Mon père, il y avait une grande maison de chaussures, grande usine de chaussures. Et on faisait aussi pour Cardin. Et on faisait les chaussures enfants pour Cardin. Wow. Et je suis allée dans une foire de chaussures. Et j'ai rencontré mon mari. Il avait un petit coup de foudre. Un coup de foudre, un petit stand. Il faisait des chaussures très sophistiquées. Alors, après un an, on s'est mariés ici à Venise, à San Giorgio, après un an. Et on a commencé à pousser, à travailler pour tous les stylistes. Ok, maintenant je fais la traduction. Ok, vas-y. Λοιπόν, γεννήθηκε λέει μέσα στα παπούτσια. Ο πατέρας της ήταν οικογενειακή επιχείρηση που έφτιαχναν παπούτσια, κατασκεύασαν τα παπούτσια του Dior, Christian Dior, άλλος μύθος. Ώσπου μια μέρα ήταν και πολύ μικρή σε ηλικία, πήγε σε μια έκθεση υλικών για παπούτσια, γιατί είναι χειροποίητα όπως είπαμε, και γνώρισε τον άντρα της, ο οποίος αυτός την έσπρωξε να κατασκευάζει η ίδια η οικογένειά της παπούτσια αντί να κατασκευάζει για τον Christian Dior, και έτσι ξεκίνησε η μεγάλη περιπέτεια της Paola Caovilla. Bon, j'ai tout... Ok. Et après, on a commencé à travailler pour Valentino et des autres stylistes aussi, et Chanel, et je suis grandie dans la mode. Νομίζω ότι έχει... Et la mode, elle n'a pas de secret pour moi. Δεν έχει λέει μόδα μυστικά για αυτήν. Ακούσατε Valentino και Chanel που έχουν χρόνια συνεργασία. Qu'est-ce que c'est ça? On m'a donné ça. Λοιπόν, έχει γράψει ένα εξαιρετικό βιβλίο, εξαιρετικό, για τη Βενετία. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε εδώ. C'est une guide. C'est un livre exceptionnel. Tout fait à la main, avec Bien sûr, ça se voit. l'aquarelle. Λέει ότι έχει γίνει στο χέρι, αλλά βλέπετε, είναι στο χέρι. Et j'ai jamais fait une page en plus, la copie. Je vais dire live. C'est vraiment quelque chose. Et c'est une guide pour quelqu'un qui veut comprendre Venise de suite, comme ça. Είναι ένα τέλειο coffee table, όπου μπορείτε να το προμηθευτείτε. Θα έρθει και στην Ελλάδα, νομίζω σε 2 μήνες. Ό,τι θέλετε να μάθετε για τη Βενετία είναι εδώ, αλλά είναι δοσμένο με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο και μοναδικό. Είναι εξαιρετικό, εξαιρετικό. Alors, tu vas me faire ici. Κατερίνα, στην Κατερίνα
Με αγάπη. J'adore ça. Και κάνει και ένα καραβάκι μέσα στην... Τώρα, μέσα στο κανάλι της Βενετίας. Wow. Tu dessines très bien. Bien sûr, madame. Καλά, εδώ άμα την αφήσω θα πάει, θα κάνει μέχρι, θα φτάσει στο Σαν Μάρκο. Μέχρι την πλατεία του Σαν Μάρκο. Πρέπει να σας πω ότι το απόγευμα εδώ γίνεται μία έκθεση. Grazie tanto. Κοιτάξτε εδώ τι έχει κάνει. Σε 2 λεπτά το παπούτσι, το κανάλι, τη Βενετία. Έχει το απόγευμα μία μεγάλη έκθεση. Tu peux faire n'importe quoi. Non, n'importe quoi. Non, je te fais une tarte. Tu veux que je te fasse une tarte? Ouais. Pourquoi pas? Tout ça, c'est à moi. Oui, je sais. Ouais. Ça se voit. Κοιτάξτε εδώ. Non, la tarte, je vais la faire, la dessiner pour ce soir. Ok. Alors, ce soir, qu'est-ce qu'on fait ici? C'est une... C'est un apéritif. Έχουμε ένα aperitif το απόγευμα, τα συνηθίζουν στη Βενετία αυτά. Οι μεγάλοι εκεί κάνουν συγκεντρώσεις για τους ξένους, για τους πελάτες, για τους καινούριους θαυμαστές του οίκου. Chaque mois tu fais ça? Souvent. Souvent, parce que c'est ça que je dis. Oui, souvent. Tu le fais souvent. J'aime beaucoup recevoir. Της αρέσει πολύ να υποδέχεται. Bon. Je suis très bien dans la cuisine italienne. N'importe quelle cuisine. J'aime aussi le moussaka. Αγαπάει και το μουσακά. Tu aimes le moussaka, moi aussi. Oui, moi aussi j'aime. Bon, la prochaine fois que tu viens à Athènes, je fais le moussaka. Oui, ok, Okay. merci. Λοιπόν, θα τις κάνουμε μουσακά όταν έρθει στην Ελλάδα την επόμενη φορά. Tzatziki is my favorite. Ένα τα βγάζει. Tzatziki my favorite. Το καταλάβατε αυτό. Bon, next time tzatziki e moussaka. Brava. Grazie tanto. Niente, mi fa molto piacere. Allora, félicitations Grazie, pour tout. grazie. Et bonne chance pour l'après-midi. Merci, merci, merci. femalePavlaG.com, Merci. Paola Carovilla. Grazie, grazie, grazie.